Al-mu'allifu Al-Habib Abdullah ibnul Husain ibni Alawi ibni Tahir Al-Ba'alawi, rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadza yakfuru man syatama nabiyyan. Bân saka'dinto jhughân yakfuru kafir. Man pasèra orèng syatama sè apèsowan pasèra man. Nabiyyan dâ' ka sèttong nabbhi. Sè ampon warid jelas bahwa ka'dinto nabbhi èpèsowè, èkoca'è, èèna'aghi, èmaba'aghi, ka'dinto dhâddhi kafir. Na'udzubillah. Au malakan otabâ sèttong malaèkat. Padâ jhughân. Au qala otabâ ngoca' pasèra orèng, "Akunu qawwadan in shallaitu ba'da pasèra kaulâ." Qawwadan panèka qawwad. Ca'na rèng Indonesia mucikari. Qawwad ka'dinto orèng sè dhâddhi parantara kaangghuy adhâghâng perzinahan, mucikari. Oke. Tokang ajhuwâl majhâjhâ rèng binè' kaangghuy azina otabâ sabhâlik. Majhâjhâ rèng lakè' jhughân bâdâ kèya kaangghuy azina. Bilâ sè dhâddhi èkoca' mucikari, tokang jhâjhâna perzinahan, kaangghuy zina, in shallaitu lamun asolat pasèra kaulâ. Yakni ngènthèngngaghi dâ' ka solat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Au ma asabtu khairan mundzu shallaitu, otabâ ta' toman-tomibâ kabhâghusân pasèra kaulâ. Ta' tomibâ dâ' kabhâghusân. Ma asabtu ta' tomibâ pasèra kaulâ khairan dâ' ka kabhâghusân. Mundzu shallaitu molaè asolat pasèra. Ko' ghân abhâjângan dhi pas ta' jhâjhâ. Na'udzubillah. Mon bâdâ orèng ngoca'a kadhi ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan bâlâi ghâllu tako' kènta'. Awis shalatu la tasluhu li, yaqsidul istikhfafa biha. Otabâ ngoca' as-shalatu dhinèng solat la tasluhu panèka ta' patot apa solat li è kaandi' kaulâ. Ngoca' akadhi lafal as-shalatu la tasluhu li nèka yaqsidu hale asajjhâ pasèra orèng. Al-istikhfafa dâ' ka angènthèngngaghi biha kalabân solat. Awil istihza otabâ mir-ngomir dâ' ka solat. Au istihlala tarkiha otabâ ngambri halal anèka solat. Ngoca' as-shalatu la tasluhu li otabâ ma asabtu khairan mundzu shallaitu. Kèng terro ta' abhâjâng apa ngoca' dâ' nèka. Awis shalat, awit tasya'uma biha otabâ tasya'um biha kalabân ka'dissa solat. At-tasya'um, yakni syu'um, èngghi ka'dinto aromasa sial nalèkana asolat. Sabhâligghâ tasya'um tafa'ul, tafa'ulan. Tasya'um ka'dinto è dâlem Islam sobung. Gara-gara rèya engko' pas dâ' iyâ. Sobung. Tapè tafa'ul ka'dinto èanjurraghi. È dâlem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu, "Tafa'alu tajidu." Tafa'alu, atafa'ula bâ'ân, tajidu, maka nemmo sabâ bâ'ân sè èkatafa'ul. Contoèpon tafa'ul Al-Imam Ramli. È dâlem kètabbèpon beliau ka'dinto adhâbuwâghi, sonnat hokomma, lamon bâdâ orèng sèdhâ Èbukka' sakabbhiyânna talè sè bâdâ neng è bhâdhânna. Èbukka' bâriyâ. Ta' osa labunna noro', anu, karo sè èpèpès, bâbâ. Talèna ka'dinto, ikatna ka'dinto èbukka'. Arapa mè' sonnat èbukka', dhâbuna Imam Romli, tafa'ulan. Rep-arebbhân kalabân tabukka'na talè ka'dinto sakabbhiyânna karoweddan orèng sè matè ka'dinto, ka'dinto leppas. Napa nyamana ka'dinto tafa'ul? Bâdâ dalilla, sobung. Sobung bâdâ dalil sè mokka' ka'dinto. Terros dalilla apa sè èangghuy? Dalil am sè adhâbuwâghi, "Tafa'alu tajidu." Tafa'alu tajidu. Orèng manabi kalowar dâri compo' lambâ', orèng jahiliyah ka'dinto èkoca' tiyarah. Ajhelling ka attas, mano' mon ngabbher ka kiri, sial, mon ngabbher ka kanan, mon ta' ngabbher ngallaghi bâto, èabbher, èantallaghi. Tiyarah. Dhâbuwâghi Rasulullah, "La tiyarata fil Islam. La adwa wa la tiyarata wa la safar." Anapa? Nèka minat tasya'um. Au qala li muslimin, otabâ ngoca' pasèra èngghi orèng è kaandi' sèttong orèng Islam, "Ana aduka aw wa aduwu nabiyyik." Dhinèng sèngko' panèka mosona bâ'na, wa aduwu nabiyyik, bân mosona nabbhina bâ'na. Mangka nabbhi ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan jelas, ta' ollè sakalè kaangghuy suudzon bân lain semacam. Karena mereka maksum, apalagi pas ngako moso, naudzubillah. Au li syarifin, otabâ, terkadang sebagian ka'dinto cè' bânnya' acarèta Ghustè Kanjeng Nabi, tapè acarèta Kanjeng Nabi seakan-akan Ghustè Kanjeng Nabi ngaghungè sèfat-sèfat jhubâ'. Bhunten. Manabi bâdâ jhellingnga riwayat ajhellingnga nèka jhubâ', ka'dinto pagghun bâdâ sè ajellassaghi dâri para ulama bahwa ka'dinto sè èmaksod bânnè dhahir lafal. Ompamana bâdâ, maka jhâ' pernah bâjângaghi Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akadhi kaulâ bân panjhennengngan, ta' terabât, mèro'an. Bhunten. Karena beliau ka'dinto adhâbu, "Adzabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto èjâgâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au li syarifin, otabâ adhâbu li syarifin è kaandi' syarif. Kaulâ bân panjhennengngan sabiyasana neng è Madhurâ ka'dinto nyebbhut dâ' ka syarif ka'dinto habib. Habib syarif ka'dinto min auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâri Sayyidatuna Fatimatuz Zahra. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain nèka jalur sè cekka' sampè' samangkèn dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, Sayyidatuna Fatimah ka'dinto ngaghungè pottra laèn, akadhi Sayyidina Ummu Kultsum, akadhi Muhsin, tapè ta' ngaghungè katoronan. Al-Hasan wal Husain. Syarif. Manabi Habib, dhâbuna Habib Ali Al-Jufri, ka'dinto titel dâ' ka sala sèttongnga syarif, sè titel ka'dinto èbâghi nalèkana dâpa' dâ' ka derajat tertentu è dâlem kaèlmowan. Dhâddhi, mon la èkoca' Habib neng è Arab itu berarti alèm. Dhâddhi sè aberri' titel ka'dinto biyasana Habib-Habib dâri Yaman. Makana Sayyid Muhammad la èkoca' Habib, èkoca' Sayyid. Istilah laèn è dâlem naghârâ Saudi, Sayyid. Ghi aslina padâ sadah, Sayyid ka'dinto sadah. Tapè sè biyasa itu èkoca' Asy-Syarif. Ala kulli hal, Asy-Syarif kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè dalil-dalil sè ajellassaghi bahwa mereka ka'dinto min auladin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalil sè anojjuwaghi bahwasanya kaulâ bân panjhennengngan wajib cinta dâ' ka dzurriyyatun Nabi itu jelas. Fitnah sè terjadi neng akhir zaman, baik bhidhâ pendapat gara-gara politik, otabâ bhidhâ pendapat gara-gara maso' dâ' ka sèttong organisasi, sè organisasi ka'dinto jhelling sering berbenturan kalabân habaib, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' tanoro'. Dhâbuna Rasulullah sallam, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitabullah wa itrati ahlu baiti." Alaikum bi ahli baiti. Akadhi hadis tibarin kaulâ bân panjhennengngan maos bahwasanya orèng sè cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka sèngko', orèng sè cinta sèngko', cinta dâ' ka ahlu baiti. Dâ' ka kaluwargana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta laèn bân noro'. Noro' ka'dinto ta' harus. Manabi paddhângnga sala, jhâ' toro'. Manabi bâdâ Habib sala ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ngabâlâ makènga'. Tapè bânnè aso-pèso. Tapè bânnè ghighir nunju'aghi ta' cinta. Dhâddhi cinta ka'dinto laèn, noro' itu laèn. Mon sè ètoro', sè sesuai kalabân ponapa sè dalam fikih Rasulullah, manabi cinta, cinta ka'dinto laèn. Kaulâ bân panjhennengngan cinta. Walaupun cinta dâ' ka Rasulullah, dâ-tandhâna ka'dinto anoro'. "Qul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhbibkumullah." Dâ-tandhâ. Palèng rajâ. Ana ngoca'ang adhâbuna dâ' ka Syarif ghellâ', "Ana aduwwuka wa aduwwu jaddik." Dhinèng kaulâ panèka mosona sampèyan bân mosona emba nana sampèyan, embana sampèyan. Muridan hale akarep An-Nabi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada dasarnya, è dâlem bahasa Arab, kong-langkong è tab-kètab, ka'dinto tadâ' istilah juju'. Tadâ' istilah bhuju', kereppek, tadâ'. Bâdâna ka'dinto jaddun, emba. Cuman al-jaddul awwal, al-jaddul tsani, al-jaddul tsalits, bân lain semacam. Maka kaulâ bân panjhennengngan ketika maos dalam kitab sejarah, kisahna Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar, iltaqa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jaddihil khamis. Anasab dâ' ka Rasulullah atemmo neng è emba sè nomer lèma'. Emba sè nomer lèma'. Al-jaddil khamis, al-jadd bân sè lèma'. Maka nyebbhut jad ka'dinto tor kadhâng sè èmaksodaghi bânnè jad, Pak, jad sè attasan, jad sè attasan. Maka biasa kaulâ bân panjhennengngan sering mendengar ketika nyebbhut sala sèttong syarif morja otabâ habib, ka'dinto sebbhut mithlu jaddihi fil adab, cuma jaddi sè maksod Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi al-jaddu sè maksod, bânnè tor kadhâng sè maksod teppa', jad teppa', jad sè attasan, bân seterusnya. Maka lafal wa aduwwu jaddik bisa èatorraghi dâ' ka sè ka attas. Kong-langkong jhughân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto bisa dhâddhi murtad. Arapa? Bâdâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èanggep moso. Na'udzubillah min dzalik.